الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين، ووفقنا توفيق الصالحين، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فحياكم الله جميعا وطبتم، وإن شاء الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة المباركة نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يتقبل لنا كل أعمالنا بإذن الله. Muna-muna arumin idum Jumat dum amuin waktu na asubu in Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam bang mayta inday nga mga pagpuasahon niya inadlaw hamis. Jari niya yung jawab si Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan kulong niya pagpuasahon inadlaw hamis sabab doon haadlaw yan ang katunsin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan ammal sinaipon sibudain ammal marayaw iwan sin ammal mangi. Harum ini demikian niya yari kita niyo masih harum mabarakat. Hari nga sabab yan yari kita niyo dumihil man niyo tiyo pangadjian matakaddam hinang nato taming daing hamul ka iban sin siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala daing naman hakabuhi dunya ini dagpak matu paadlaw akhirah. Hari na kita magpahawa in topic da kay rayon na to harum ini tungod sing kabuhi sinambok sahabat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat gagandilan sarta sahabat ding mga biantog sin junjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam amunahi Umair ibn Wahab al-Jumahi. Umair ibn Wahab al-Jumahi. Insya ini ambok manusia dengan mga panubo sin Quraish. At niya dengan mga panubo sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. In Umair ibn Wahab hamasayad to wala pa siya nakapagbalik Islam. Lando imbong siniya pajunjungan nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawa kang lando imbong siniya hapanawag-tawag sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karuna in magbibisara atawa kanin magsasal sila. But in mga ahlu Quraish mabungsi pa Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya tuway kasabunnalan niya. Mayta, sababing kaunan sin Nabi, tanyag siya hantara sin mga kauman niya in siya sadiqun masduq. Iban sin amin. Manusia di magbibit sarabot malengkan bunal sadya. Iban manusia kapangandulan hauno-uno amanat itong itukbalkan niya. Dahil hasabab yan, di kakausan sin mga panubo niya. Mga ahlu Quraish in yanon nila in Muhammad sallallahu alaihi wasallam batin siya nagbibisara simbisara puting. Hangka na kaiban anding ha mga pamandang sim mga ulama bukunin maksud in panghimuting sim mga Quraish hapanawag-tawag sin Nabi but himuting nila in that sin Nabi sa sumagawain niya tuha sabab sin nakataimbabaw na in pagsakuto
impagsirik nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sabab yan, miyaling sila panawag-tawag sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sila mabaya magkahakan. Sabab inding ha mga sabab, long sin mga ulama, inding ha mga sabab, may ta sila di magad, habitikan, iban panawag-tawag sin Nabi, mawuka sila hikabin, ing paminmin kan nila bakas, sing kaapu-apuan nila na kaunayad to, amo na magtag-ipon pabarhala. Amo yatin, hakikat niya, bukon nila himuting in Nabi. Sa sumagawa, miyaling sila panawag-tawag sin Nabi. Misang pengkaunan sin Nabi, nagbibisara sin kasabunalan, miyaling da sila hasabab sin, naputos imbigi jantong nila sin pag sakuto, iban pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nain Umair ibn Adi, hambuok siya atawa kan Umair ibn Wahab, hambuok siya ding mga tarbilang siya ding mga musyriku Quraish mamasayad to. Lando imbong siniya, apanawag-tawag sin Nabi. Narin doon man, jimato na jimato. Sambil nakapagbuno sila rin doon hatampat pagyanon Ghazwatu Badrin. Ghazwatu Badr, hawakto'y Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini nakapaghula-hula na rin doon ha Madinatul Munawwara. Naaunin pagbuno haantara si Muslim, iban si mga musyrik Quraish, mga musyriku Quraish. Dahil doon naon in pagbuno nila ha Ghazwatu Badr. Aw po untay kisah, hingga naraog nila yung mga Quraish. Naruy nila, mataod nagkabuno nila, mataod nagkapatay nila ding ha mga Quraish. Kiyubol nila rin doon na pagyanon Al-Qalib. Inhiyanon pagganang Qalib, biya siya sa pantun kupong, kialian si mga bangsa Muslimin, pangubulan sin mga musyrik dahil habang sa Quraysh amon nagkabuno si mga bangsa Muslimin. Narin doon manin Umair ibn Wahab, nagbalik na madto pa hula nila pa Makkatul Mukarramah. Tagha si Mandong palombigi jantong niya ibansin, utok niya, injimatu bakas limabay kan nila ha Ghazwatu Badr. Ay maksud di niya matayma, injimatu yato, diaog sila. Sambil, ingkaunan sin anak sin Umair ibn Wahab, amunay Wahab, ingan niya damig niya ni Wahab, ingkaunan sin anak niya ni tarbilang ding ha mga napistuko, simbang sa Muslimin, yukutan, jinil, din dito ha Madinatul Munawwara. Na ingkamungaan sin Umair ibn Adi, inhuna-huna niya, maraylong niya, mapinjala in anak ko yadto. Pinjalaon sin mga bangsa Muslimin, hasawab sin nagkahinang kupal dosahan kanila. Pinjalaon sin mga bangsa Muslimin, hasabab isab sin paminjala bukan nila. Amoy tingkihanggawan sin Umair ibn Adi. Narin doon man, hamay na at pagkinsumon. Himarap siya madto pa Ka'batul Mukarramah. Hamasayat to yung Kaaba, kaya ingatan na to. Nalibot sin ini, pagtatag-ipunan nila mo na barhala. Bangaon hajatun sin tiap-tiap ding mga bangsa Quraish, maun sila pa-Kaaba yaon. Sabab yaon dahin doon kabarhalaan nila. Dahin doon sila mangayo-ngayo, magtabarruk, mangayo barakat, mangayo ini. Uno-uno na yung pangayoon nila hajat. So inhinang sin Umair, meto siya nagkuliling dahin doon. Aha, wala man limo kay kita ni ng buok, pangaway niya. Dahin mga nakura sin Quraish damikyan, amuna Safwan ibn Umayyah. Kita ni Safwan ibn Umayyah naglilingkod-lingkod. Siyuok niya. Siyuok niya in Safwan ibn Umayyah, inabuhan naglilingkod-lingkod din doon na Hijr sin Ismail alayhi salatu wassalam. Ampas siya tiyawag sin Safwan, karikaulong niya. Ampas siya iyalong niya, Im sabahan ya Aba Wahbin. Ati sin Im sabahan,
Iniding ha mga tabiat si mga Quraysh, mga jahiliya na kaunayad, tuwang biyaddiin sila mag-greetings pa kanya. Im sabahan, ay maksud niya, bangman kau ni'matan hamay na at ini. Atawakan, long simbahasa, ang galis, good morning. Im sabahan. Na ijlis long sin Safwan, ijlis na tahaddathu sa'atan fa innama yuqatta'u al-waqtu bil hadith. Lingkod ko long niya Umair. Mag-story kita. Isanda ko man long niyang kajam sabab inding ha mga ipagguta-guta sin waktu amo na yung pag-story. Nafajalasa Umair bi izai Safwan ibn Umayyah. وطفق الرجلان يتذاكران بدرا. Dahil doon man ni Umair timingkod. Ahadarat si Safwan bin Umayyah, ampas sila nagpaliw-paliw, nagsuy-suy sin tungod di matukan nila Ghazwat Badr. Biamad to, kaya sakitan tuod sila. Sabab simmayta, kamaumuhan sin nakura, simbang sa Quraysh, naubos nabugtang si mga bangsa muslimin Ghazwat Badr. Hangkan nakapamungin Safwan ibn Umayyah, laysa wallahi fil aishi khairun ba'dahum. Ibutlong niya sa pahan ko, pabarhala amon pagtatag-ipunan ta ini. Wayroon na kabuhi sa rayaw-rayaw mapuas sim mga nakura sim Quraysh yadto. Ay magmaksud in kabuhi nila marayaw, timaanlok din dito hanakura, nagkabugtang yadto. Nagkabugtang si mga bangsa muslimin. Nalaw si Umair, sadaqta wallah, thumma sakata qalilan. Nalaw si Umair, bunal kaulong niya Safwan, wayroon na sa rayaw-rayaw kabuhi, mapuas sinamuin mga nakura sin Quraysh yadto. Yadto kanila namuin kabuhianan na to marayaw. Sabab hawak to sila nagnakura, malukay din doon ha Quraysh, marayaw ing kahalan si mga musyrik Quraysh sa masayad to. Amura kumaning kahalan si mga bangsa muslimin. Pipis suko nila. Nahimundong sa saat, Umair, ampas yan among. Wa rabbil Ka'bah, laula duyunun alayya, laysa indi ma aqdiyaha bih. Wa iyalun akhsha alayhim ad-diya'a min ba'di, lamadaitu ila Muhammadin wa qataltuhu. Ibut sa pahan kulong niya, patuhan sing Ka'bah ini. Ay mo na yung barhala nila. Ibut sa pahan ko, patuhan sing barhala, atawakan sing Makkah ini. Bangsa jalong niya bukon utang ko. Bangsa jalong niya inakulong niya, way utang. Atawakan bangsa jaon makasuko. Sin utang amuin kaya utangan ko. Iban aon makasuko sin mga ahli kalwarga ko makaipatkan nila, makaayupotkan nila. Taan tutuodlong niya katuon pin Muhammad patayong ko siya. Ang pasyabe nagakasakas pabaran niya in Umair. Way ni siya biyaytaan ni Safwan ibn Umayyah sin anak niya at rin dito nakakaagad na salvage si mga bangsa muslimin. Bukod pa na salvage sa napiso ko si mga bangsa muslimin. Nainhakas-hakas niya pabaran niya in Umair. Wa inna fi wujud ibni Wahb ladayhim ma yaj'alu dhihabi ila Yathrib. Bunal tuudlong ning kaon sin anak ko. Yadtulong niya hula Madinah. Amo to din ilong ni makapangindarahi ka kulong niya amo indahon ako madto pa hula Madinah. Hasupaya sadya makawa kulongin anak ko. Iban mabuno kulongin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namapuas man diyong sin Safwan ibn Umayyah. Sin Umair ibn Wahab. In siyaon kya utangan niya, pungus wayroon makabayad, makasuko. Sin utang niya, iban sin wayroon makapajato, sin ahli kalwarga niya. Magtuisyo ko sin Safwan ibn Umayyah. Long niya, okay na. At tungod long niya sin utang, kya utangan mo yad ko. Ako na long niya in magkuhan, maggaranturhad ko. Eh nako masusa. Ako na yung maggaranturhad ko. Iban hatungod sin ahli kalwarga mo.
ako na lang niya magbuhi kanila. Hinangon ko na sila lang niya biya, sin ahli ko. Sa lugay sing kabuhi ko, iban sing kabuhi nila. Insya Allah, ayuputon ko sila, iban ayurahon ko, pakaunon pa inumon, iban patukon marayaw. Nabang bihad tulong sin Umair ibn Aday. Idhan, uktum hadithana hadha wala tutli' alayhi ahadan. Bang bihad tulong niya Safwan ibn Umayyah. Tauan na sa jalong niyang piyagsuisuyan tayan. Ibut, ayaw mo panoy suya, asyula kanding ang mga nano siya, wasta karwa. Tauan yung suisuyang piyagsuisuyan tayan. Surunhay ni timindog magtuy timulahan. In Umair ibn Wahab. Himarap madto pa sa sakayan niya. Maksud, tumagna na tumulak madto pa Madinatul Munawwarah. Dahon niya magbalharap. Injunjungan na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dahil doon man siya sa sakatan niya yaon. Kiyawa ni impudang niya, piyahaitan niya. Piyahaitan niya, panagnaan impudang niya. Pukos siya ito, piyabutangan niya lason. Imaksud, bugtangon niya tuod, in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Piyabutangan niya lason, inamuin. Pudang, diyara niya yaon. Piyahaitan niya pa, piyabutangan niya pa lason. Natimag na man yung pagtulak-tulak sin Umair ibn Wahab. Madto pahula sinjunjungan na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pa Madinah. Dahil doon man masuot na siya palawang masjid. Nakasuot man siya palawang sin Madinah. Hingga kita niya ng masjid sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dahil doon man siya masuot na palawang masjid sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Piyahundong niya sa sakatan niya yaon. Piyahundong niya maksud. Dahil doon na siya numaog. So yung kaunan, damikyan, sina Umar ibn Khattab, iban simpanaibanan niya mga sahabat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hinabuhan isab sila naglilingkod-lingkod, dahil doon halawang masjid sin Nabi. Nag-i-story, impyag-istoryahan nila, pakaradyaan jimatu damikyan, din dito hakazwatu Badr. Nagkugkuya, gimaksud. Miyulya sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin hiulmat sila, sin suhulmatan, daraugan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dito hakazwatu Badr. So ni maog man, dan doon man ni maog na sung nanumaogin, Umair ibn Wahab. Tagha in Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Nakalingi harap matukan niya. Napaglingi si Umar, kita niya na tuodin Umair ibn Wahab. Sung na numaog, dengan sakayan niya, ampan niya biya madto, biutang in pudang niya maripaapakan niya. Pesuok niya maripaliog niya. Amuin panawan sin manusia, aun maksurun niya puhingahon, bihat tinantang sin amuin Umair ibn Wahab. Nang panamungin Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, hadzal kalbu aduwullah Umair ibn Wahab, wallahi ma jaa illa li syarrin. Intao yung ulong niya kita ko yaon, amo na yung ulong niya in iro ato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na yung Umair ibn Wahab, natanto tuudlong ni manusya yan, wayroon maksud niya long niya maribot malingkan kangian. Aw niya maksud niya. So inhinang sin ini Umar ibn Khattab, diaak ni mga panaibanan niya sahabat yaon, animdu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kunu hawlahu wahdharu an yaghdura bihi hadzal khabithul makir. Katukamulong niya, lang sino Umar bin Khattab, mga panaibanan ko. Us ka mo magtulong niya, panabi sallallahu alaihi wasallam. Tamingin niyo siya. Tamingin niyo, in Nabi sallallahu alaihi wasallam, daing ha,
kamumulahan sin manusia amuin harap marian. Manusia mangi, malummi. Tamingin yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. So magtuin mga sahabat isad na us-us matto. Secured nila long simbaha sa Nabi sallallahu alaihi wasallam paglibutan. Asupaya wayroon makapamuhinga atawakan di kakausan sin Umair. Asabab sin asupaya di kakausan sin Umair mapuhinga niya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampain Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu nag-us-us isab siya di makan matto. Nabi sallallahu alaihi wasallam ang panyabaytaan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadha aduwullah Umair ibn Wahb qad jaa mutawahhishan sayfahu wa ma adhunnuhu illa yuridu syarran. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, yan nalong niya in ato sin Tuhan. Yan nalong niya in kuntara sin Allah subhanahu wa ta'ala yung Umair ibn Wahb. Bunang tuudlong niya, himara parap marikato. Asal niya siya sadya yung puddang niya. Biumutang diyan, pairag sinamon liog niya. Hingganda kumanin amuin ipanglabad niya biyan. Na wa ma'adhunnuhu illa yuridu syarran. Wayroon dugaing huna-huna ko kanya ya Rasulullah buat malingkan kangian yung kabayaan niya yan. Aon mabaya niya pajatuhon kangian. Naunin sambag si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala alaihi salam, adkhilhu alayya. Nakatukulong niya ya Umar, pasura siya, pakarya kako. Inhinang sin Umar ibn al-Khattab, gimuwa. فأقبل الفاروق على عمير بن وهب وأخذ بتلابيبه وطوق عنقه بحمالة سيفه ومضى به نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iyan man siya sin Nabi sallallahu alaihi wasallam katukulong niya, pasura marilong niya. Magtuy kiyad to diya nagbak sin Umar ibn al-Khattab. Giyawmot niya magtuyin tamungon sin Umair ibn Wahab. Ang panyatiukan sin puddang haliog. Diyaran niya, biyan style. Biya tapos amun yos, yung yukuan niya on. Amun sung na pusason. Giyakaw mo tinbadyo. Iban sin tiyutukin puddang haliog sin Umair ibn Wahab. Diyaran niya matupa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi al-hal, qala li Umar, atliqhu ya Umar. Hatat kala dahil doon man sila masuok na pa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita na tuod sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in kahalan nila karwa. In kahalan sin Umar, giyakaumot niya imbadyo sin Umair, tiyutukan niya haliog sin puddang niya. Uninagikan niya sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, atliqhu ya Umar. Lima yahasya long niya ya Umar, bukong biyan ininangon mo. Lima yahasya. Amad pin samaha sin agama Islam. Bang sakaino wayroon padalil sa mata-mata sininsya yaon nakahinang langgal sara pamandang sin Allah Ta'ala ayaw ko mag-us-us magtuyang katmin puddang mo laguton mo siya kun sa pamariksaan na to na amuyad tuin undang-undang sin agamatan ni panghindo sin Nabi sallallahu alaihi wasallam na atlak ko ya Umar lima yahasya bukong mo siya biyanon ikaw. Thumma qala lahu, istakhir anhu. Huli kaulong niya rin kanya. Atin niya, binan na siya isa-isan niya. Pagpahuli na kau. Fata'akhara Umar. Imatrasin Umar bin Khattab. Piyasaran niya ni Umair ibn Wahab. Simuok matto pajunjungan na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ang pasyabaitaan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Umair, udno ya Umair. Suok kolong niya marikako. Fadana. Ang pasimuok in Umair, bihad ko rin kahalan niya, biutang niya, bianipuddang niya rin di. Waqal, an'im sabahan. Ang panyaiyan in Nabi, an'im sabahan. Bangman kolong niya, kaya ni'matan long niya, may naat kini. Pasalam mo yad, na mo yung pag-greeting sila, masa nakauna yad ko. Ang mga bang sa jahiliya, nakauna, habang sa Quraysh, pag-greeting sila, im sabahan. Nadiungog si Nabi sallallahu alaihi wasallam in pag-greet bihad tuhantang. Long kanya si Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Ya Umair, laqad akramana Allah bi tahiyyatin khairin min tahiyyatika ya Umair. Bunal tuudlong niya. Hiulmat kami long niya sin Allah Ta'ala sin greetings. Labi ding sin pag-greet mo yan. Labi indayaw ding sin pag-greet nyo yan. Amo na ay sabahan. Uno yadto. Amo na lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallamin, assalamu alaikum. Bang kamabaya nakatingkain pahala mo, sugpatan mo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bang kamabaya pa nakatingka paturin pahala mo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hatungod sin pagsalam, aon panghindo sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bang biyaddiin makahasil pahala, mataod din pahala sin simambag, dahil sin siya amoy si malamyad ko. Abukad daw in Nabi sallallahu alaihi wasallam, inaabuan siya naglilingkod-lingkod. Siya alam siya sin mga sahabat niya. Aon di matungambog sahabat, siya alam siya, assalamu alaikum. Inhinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, siyang bakan niya, makaminsan sin matanong, wa alaikumussalam. Timindog siya, ang pa siya limingkod nagbing, ang pa niya biyalik-balikan, hakas-hakas. Makahangko, wa alaikumussalam, wa alaikumussalam, wa alaikumussalam, wa alaikumussalam, wa alaikumussalam. Habihat to tirabbusan long sin mga ulama, labi indayaw sin pagsambag, deng sin simalam. Ayaw man isang patanukod mo biyan makahangko, kalaungan ko mong kili-kili long nintaw ini. Wa alaikumussalam. May tayat to biyalik-balikan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabab imma na sin wa alaikumussalam, iban long niya kanyo kasalamatan. Kasalamatan. Biada siya sin iyan sin Nabi, damikyan kasalamatan kayo. Damikyan kasalamatan kayo. Damikyan salamat ko. Damikyan salamat ko. Bihad to yung makna niya. So may tinagi sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kan, Umair ibn Wahab. Aulong niya tahiyah. Labi marayaw sin pagtahiyya niyo yan. Amun kamo. Amun niya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampa siya iyan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man ladhi ja'aka bihi ya Umair. Wa man ladhi ja'a bika ya Umair. Uno talong niya sigla mulka mo yan long niya ya Umair. Uno biya pakaradyaan mo may takulong niya yari. Nalong sin Umair ibn Wahab. Qala ji'tu arju kafaka hadha al-asir alladhi fi aydikum. In mukarna kulong niya miyari, pahadarat mo. In limayahon mulong niya, in mga katautay manghuran na mo, amon nagkapisto ko niyo. Amo yan to. Napangayoon kulong niya, pag marayaw kamulong niya kako. Long sin Umair. Nalong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fama balu sayf alladhi fi unuqik. May takoy sablong nin puddang mo yan long niya biya. Siya sadya mo to di sabiyo mo tang masal biya na liog mo piyasan sandig mo biyan. Hinggad ako man ipanglagot mo. May tabiyanin hantang, may tabiyanin kahalan mo. Long sin Umair, qabbahallahu min suyuf. At niya, piyagmangi sin Allah Ta'ala tawakan. Yaksil sin Allah Ta'ala in puddang iniding ha mga kapuddang-puddangan. Sabab in puddang inilong niya, wayroon na karihil mong paat kamo. Hawak to kami rin dito nakapag-atubang ibansing kamo agazwatu Badar. Ba't bang nakarihil mong paat kamo in puddang ini? Tanto naraog na mo kamulong niya. Nalaw si Nabi sallallahu alaihi wasallam, di magkakadin Nabi, biyatin mo karna niya miyaon. Sababin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaya ingatan niya, bibitaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang unang piyagsuisuyan sin Umair ibn sin Safwan ibn Umayyah. Para halim yan in Umair, ibut, tawaan, impiyagsuisuyan tayan, ayaw panuisuyan, pasyula kanding ha mga manos siya. Kita-kita sa Jakarwa. Nalong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, usdukni, malladhi ji'ta lahu ya Umair. Bita na kulong niya simbunal. Uno in sigla mulka mo. Unin hangkan may takoy long yari biyahaon hadarat ko.
Nalong si Umair, ma jitu illa lidha. Wayroon long niya mo karna ko, ba't maling ka na mo rin, tulong niya, kaya kita ko na kayo mo. Inlimayahon mo long niya mga, ini, panaibanan ko long niya nagkabiso po niyo. Nalong si Nabi sallallahu alayhi wa sallam, bal qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya 'inda al-hijr. Di ako long niya magkahagad bang makato, ya Umair. Sabab kaingatan ko, bakas ko nakapaglingkod-lingkod lang niya ibn Safwan ibn Umayya. Dan dito hijr sin Ismail alayhi salatu wassalam. Nasabot niyo impakaradyaan sin qalib amuin tampat kaya pakupya kaya pagkubulan sin mga panaibanan niyo. Iban nasabot mo damikyan, inaon utang mo, bang sadyaon makagarantor sin utang mo, kariun mo ako. Iban bang sadyaon makagarantor damikyan sin ahli kalwarga mo, kariun mo ako. So di nga sabab yan, in Safwan ibn Umayyah, garantoran niya kay mo, indwa pakaradyaan niya ito. Fadhahila Umair lahza. Biyamat to natarsangang in Umair, kiblaan. Sabab, insuy-suy kaya pagsuy-suyan nila ibang sin Safwan ibn Umayyah, wayroon makaingat, ba't malingkan duwara sila. Natarsangang in Umair. Nagtali, ang panagtali, hingga nakapamung na in Umair, ashhadu annaka la Rasulullah. Magnaik saksi na tuod akulong niya, sininikaw yan long niya, ya Muhammad, daaksin Allah. Laqad kunna ya Rasulullah nukadzibuka bima kunta ta'tina bihi min khabaris sama. Bunnal tuod long niya, ya Rasulullah, ingkaunan na mo long niya masayad to. Himuting namulong niya ingkatan, suy-suy, magdatong marikay mo, di nga taas sin langit. Iban singkatan, magpakaturon kay mo mari, di nga mga wahi, sin Allah subhanahu wa ta'ala, sa sumagawa bihayaon. In suy-suy, kaya pag suy-suyan ko, iban sin Safwan ibn Umayyah, wayroon makaingat long niya, siulakan di nga mga mano siya, ba't malingkan ako rin iban sin siya. Na ino-ino ako lang niya bang makato, may ta, sambil ikaw nakaingat. Sininlayo mo yari ko Madina, yato kami ang Makkah. Nawawallahi, laqad ayqantu annahu ma ataka bihi illa Allah. Sapahan ko lang niya ibon. Bunal tuod. Nayakin ko na, ima-iba man magmunakon na ako lang niya. Simbunal tuod lang niya, wayroon nagpasampay kay mo, sinsuy-suy, kaya pagsuy-suyan na mo. Iban sin Safwan ibn Umayyah ba't malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Hingga nakapamungin ang Umair ibn Wahab, falhamdulillahi alladhi saqani ilayka sawqan liyahdiyani ilal Islam. Puji iban sanglit pa Allah subhanahu wa ta'ala. Indiya niya kumarikay mo, tiunyukan niya kumarikay mo, hamaksud sadya, asupaya ako lang niya kahidayatan paagama amuin niya agama gaya ini pag-agamahan niyo amunin agama Islam. Faqala alayhi salatu wassalam, atawakan hingga in Umair ibn Wahab nagsyahadat na siya pa Allah subhanahu wa ta'ala, nagnaigsaksi iban nagnaigsaksi na si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daaksin Allah, nakapag Muslim in Umair ibn Wahab. Nalong kanya si Nabi sallallahu alayhi wa sallam, matawakan, nagsabdain Nabi sallallahu alayhi wa sallam pa mga sahabat niya, faqihu akhakum fi dinih, wa allimuhu al-Quran, wa atliqu asirahu. Paingatan niyo lang niya, intay manghud niyo ini, at tungod sin agaman niya. Iban hinduin niyo siya, magbatbat sin Quran, magbasa sin Quran. Iban sin limayahan yung nalong niyain nagkapisuko na tuding ang mga panaibanan nila yan. Masya Allah subhanahu wa ta'ala. Fafariha al-muslimuna bi-islami Umair ibn Wahab ashad al-farah. Dunhayni, nagkukuyag lando yung mga bangsa muslimin hapag Islam sin Umair ibn Wahab. Hatta inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qal, hingga in Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu nakapamung, la khinzirun kana ahabba ilayya min Umair ibn Wahab
hina qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa al-yawm ahabbu ilayya min ba'di abna'i. Allahu Akbar. Hingga ina Umar ibn al-Khattab nakapamungsiya. Tanto tuod lang niya, tabiya gatus tabiya, imbaboy labi abdal pangatod ko rin sin Umair. Hawak to siya. Amuin humarap na matto pa Nabi sallallahu alaihi wasallam nagdarasin puddang niya. Sa sumagawa haadlaw ini. Hamapo asin na kapag Muslim na siya, nagsyahadat na siya pa Allah subhanahu wa ta'ala iban pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labi afdal na siya lang niya pangatod ko rin hakaiwanan anak ko. Masya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fima kana Umair yuzakki nafsahu bita'alim al-Islam wa yutri'u fuadahu binur al-Quran wa yahya arwa ayyami hayatihi wa aghnaha mimma ansahu Makkah wa man fi Makkah. Kana Safwan ibn Umayyah yumanni nafsahu al-amani wa yamurru bi andiyati Quraish fayaqul abshiru bi naba'in 'azim ya'tikum qariban fayunsikum waq'ata Badrin. Sulain doon man ni Umair ibn Adi ibn Wahab. Nagsut sina siya sin binawabaran niya. Shoot sina yung ginhawabaran niya sin panghindo. Sin agama Islam. Iban hipo niya diaksukan in bigi jantong niya. Sin sahaya sin Quran. Hati niya nagbatbat siya sin Quran. Hingga ini bang mga upama kung nagdaya na ing ginhawabaran niya sin pamando sin agama Islam. Ning kaunan sin Safwan ibn Umayyah, amoy nara niya nag-ison niya dito. Masi inangan-angan niya in mapajato in kabayaan nila iman sin Umair ibn Wahab. In bugtangon sin Umair ibn Wahab in Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga namong in Safwan ibn Umayyah, dahin doon ang mga panaibanan nila kaibanan Quraysh din dito ha Makkah. Abshiru binaba'in 'azim. Pagkugkuyag na kamulong niya hasoy-soy sa laggo-laggo. Pagkugkuyag na kamo hasoy-soy sa laggo-laggo, magdaratong na lang niya masuok na. Magdaratong na marikato taniyo. Soy-soy amuin kalupahan niyo inji matukato taniyo hakazwatu Badrin. Amo na yung soy-soy hati niya mapatay in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hingga in Safwan ibn Umayyah nagtakad sindatong sin Umair ibn Wahab sambil liugayan in pagtakad sin Safwan ibn Umayyah biya matuhingas na siya. Hingas na siya pagtakaran. Nagbiburan na magtumari, nagkagtumari na biyan. Inhinang sin Safwan ibn Umayyah bangaon magpakaratong ding ha mga magtutulak-tulak asuruhon niya. Kita niyo lang niya yung Umair ibn Wahab. Kita niyo yung Umair ibn Wahab. Law sing kamumuhan, wayroon lang niya. Wayroon na mo kita. Sambil aon na tuod di matong magtutulak-tulak. Kaya pangasuruhan si Safwan ibn Umayyah. Kita niyo lang niyo Umair ibn Wahab. Huon lang si mga magtutulak-tulak yung kita naman. Uno na lang yung kahalan si Umair. Na yung kahalan lang niya si Umair. Inna Umairan qad aslam. Bunal tuod lang si mga magtutulak-tulak yung ni Umair. Nag-agama na siya agama ay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atin niya nag-Islam na siya. Nafanazala alaihi al-khabar nuzul as-sa'iqah. Biya sinamuin kaya hulukan siya luti ding atasin umaon pa umbunumbunan sin uniya in Safwan ibn Umayyah. Hawak to amuin diog niya man in isuy-suy sin Umair ibn Wahab na kapag Muslim na yalla kanya na inagama niya nakauna. Biyasin kaya hulugan in Safwan ibn Umayyah luti ding umbunumbunan sin unya yaon. Idh kana yadhunnu anna Umair ibn Wahb la yuslimu walau aslama jami'u man ala dhahri al-ard. Sababin huna sin Safwan ibn Umayyah di tuod mag-Muslim in Umair ibn Wahab minsan palong niya nakapag-Muslim na intimuusan mano siya hababaw singgin lupaan ini. Bihat to inguni-guni atawakan huna sin Safwan ibn Umayyah pa Umair ibn Wahab. Amma Umair ibn Wahab
فإنه ما كاد يتفقه في دينه ويحفظ ما تيسر له من كلام ربه حتى جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال. Dan doon man in Umair bin Wahab isam. Nakahati na siya simpakaradyaan tungod agama aminsyuran niya yaon, agama Islam. Iban nakahapal na siya maniyo-tiyo, day nga mga kalam, sinallahu subhanahu wa ta'ala min Quranul Karim, kaya tunin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang pasya na mong, ya Rasulullah, laqad ghabara alayya zamanun wa ana daibun ala itfa'i nurillah shadidul adha liman kana ala dinil Islam wa ana uhibbu an ta'dhana li bi an aqdama ala Makkah li ad'u Quraisyan ila Allah wa rasulih fa in qabilu minni fa ni'ma ma fa'alu wa in a'radu anni adhaytuhum fi dinihim kama kuntu udhi ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Long niya Rasulullah, bunal tuod long ning kaunan ko nakaunayad to. Amuin masah, wayroon hinang kubat malingkan, nagmamatuyo ako long niya puddahon insahaya pamando sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban nagmamatuyo ako long niya inpuhingaon ko, mga sila mano siya sa suko, ima ako sinin sila Muslim. Biya tulong ning kaunan ko nakaunayad to. Nahaadlaw ini ya Rasulullah, ana uhibbu an ta'dhana li bi an aqdama ala Makkah li ad'u Quraisyan ila Allah wa rasulih. Mangayo ako long niya kay mutugot. Tuguti ako. Tuguti ako long niya madto pa Makkah. Tuguti ako madto pa Makkah, manawag-tawag. In papag Muslimun ko damit yan yung mga ahlu Makkah. Papaakaroon ko sila lang niya, pamando sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan pamando sin junjungan niya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fa in qabilu minni, fa ni'ma ma fa'alu. Nabang sila ya Rasulullah, tumayma sin panawag-tawag ko yan ko. Marayaw na inahinang nila. Ni'mat sa laggo-laggo imahinang nila, bang sila amuin tumayma. Wa in a'radu anni adaytuhum fi dinihim kama kuntu udhi ashab Rasulillah. Adapun bang sila long niya malling ding hapamando ataw kan malling siya ding pagkahakad pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban pa Nabi sallallahu alaihi wasallam, puhingaon ko sila long niya. Iban mudaratun ko in agama nila. Biya sing kaaunan ko mudarat ko in sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. فأذن له الرسول عليه الصلاة والسلام. Tunhay ni tiyugutan siya si Nabi sallallahu alaihi wasallam katto nakulong niya. Fawafa Makkah wa ata bayt Safwan ibn Umayyah wa qala. Sambil timagna na siya nagtulak timulak madto pa Makkah. Pagsampay niya pa Makkatul Mukarramah, impanagna an kadto niya mo nimbakay niya Safwan ibn Umayyah. Ang panyabaytaan ni Safwan, ya Safwan, innaka la sayyidu min sadati Makkah. Bunna tuod lang niya ya Safwan, ikaw na yan lang niya inding ang mga nakura sin Makkah. Wa aqilun min uqala'i Quraish. Iban ikaw na yan imano siya halul akkal. Dahil ang mga mano siya halul akkal din diabang sa Quraish. Afatara anna hadha alladhi antum alayhi min ibadati al-ahjar wal-dhabhi laha yasihhu fil aqli an yakuna dinan? Bangkay mulong niya ya Safwan ibn Umayyah. In pagtatag-ipunon niyo yan nung niya amun barhala. Kabatu-batuhan. Iban magsumbay ka mo kambing. Pagtag-ipunan niyo damik yan. Bangkay mo. Kaunon ka nung niya sin akkal. In manjari siya hinangon agama pag-agamahan. Bangkay mulong niya ya Safwan. Ama wallahi, ang painakulong niya ya Safwan, ana fa-ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Adapunin ako, nag-saksi na akulong niya. Sinintuhan ko Allah, in Muhammad sallallahu alaihi wasallam daaksin Allah. Thumma tafiqa Umair yad'u ila Allah fi Makkah hatta aslama ala yadayhi khalqun kathir. Papuas man siya nakapagbalharap iban sin Safwan, ampa siya na nawag-tawag na pa mga ahlu Makkah. Hingga walillahil hamd, mataud in nakapagbarik Islam dahin doon hawla Makkah sa babsin
Umair ibn Wahab radhiyallahu ta'ala anhu. So muyad to in qissah sin ambok sahabat kakandilan Umair ibn Wahab radhiyallahu ta'ala anhu bang biad diin siya nakapagbalik Islam, nagbing pa agama kasabunnalan amunin agama Islam mahuli tumubtob din dito in nasihat sing kita nyo harum ini murah-murahan niya tumahinang nato amuin pangadjian ibrah patiap-tiap din kahto taniyo in qissa sin hambok sahabat kakandilan niya wa billahi taufiq wal hidayah wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.